Man né nyanan. Nyanan ketemuan ajak I Déwi. Aduh, demen ati ya. Pas mémék bapakné sing ada. Demen atiné né. Cek nau né kena. Tinggal nyanan berangkat. Kayeh, ces, langsung jalan. Ah, nau ati kéné. Coba telepon ya. Aduh. Aduh. Seduk pasarnya. Kena beli nasi bener. Dija beli nasi ya. Warung luan matutup. Dajané to matutup. Ah, bedelod ngalih né. Sana nung lah pis. Ih. Ih, dija pisné ya. Dah. Dah, kuang ulung di jalan usan to nyemak HP. Adah. Wih, wah ada nak makan kan ini. Alih, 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 alih. Asané ada pis 10 ribuan. Oh, saja iya né, rejeki maksudnya. Wah, lumayan né, tau kan sajan. Péh, bes nasi tali no. Coba 50 tali. Ci ada mau beli nasi bé guling. Pih, sing kéngkén. Yang penting maan daripada sing maan. Duh, wah ada nak maan ké ditu san nyemak HP. Né to kan, wah ada jelema to. Pih, kuang bakat kan jani to. Wéh, pis cang to, jegen mai apa? Wih. Wéh, Gus, ja maan pis to. Nak dini maan né? Éngkén né? Yé, to bo nak cang lah to, busan cang nak léwat mai. Busan cang dini nyemak HP, mungkin ulung pis cang to. Yé, né kan pis di jalan né. Nyén kan nepuk dadi nyemak, dén cang nyemak di kantong beliné, mara cang pelih. Yé, diapin kéto, tetep cang lah pis to. Apalagi cang uli joh-joh bang ngalih mai. Kok mai apa to, éngkén carané? Nah, bo. Yé, cang bo manuduk né. Oh, lamun kéto bagi rata nah. Yé, adi aluh-aluhan kan lagi bagi rata. Nah, cang lah pipis to. Mesti bagi rata, Win. Nah, bagi rata ké. Cang 5.000, beli 5.000 daripada nak lén mesti maan. Kan ada nah. Aduh, mesti bagi rata, Win. Nah, nah, ayo pada sekalian. Oh. Péh. Cang 5 ribuan, nak. Nah, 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 apa dah? Cang ada 5 ribuan. Beli, beli, nak labuh, beli, nak labuh. Cén, cén, cén. Cén, koné nak labuh. Cén, nak labuh orang ci. Yé, lu labuh di rumah to. Wah, ada pis cang pelai bang dasar tali, wéh. Wéh, wah, cek pelai bang pis cang dasar tali, pil. Dan makéweh ngalih. Wih, nyanan buung mau ketemuan né. Oh, éngkén carané to. Motorné kecah kan? Ih, iya mulai. Ah, belog ati ya. Bang mau pis dasar tali to, né motor né maan. Éh, lumayan maan motor Mio né. Tengah ati motor kutang. Kutang pis dasar tali. Yé, to tetep pis cang lah to, soalné cang ngalih. Yé, né pis di jalan né, nyén berhak. Nah, nah. Ulang, ulang, ulang. Ulang, ulang. Ini kan, woi. Oh. Langsung, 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 langsung. Motor. Ngena. Bé. Satu, dua, tiga, action. Jangan marah-marah. Wéh, wah, cak pelai banget pés cang dasa tali, pil. Dan makéweh ngalih. Ini nyanan buung mau ketemuan nih. Aduh, kéngkén carané tuh. Iya. Iya. Ini di mana sih? Coba, coba, coba. Oh, ini sih ya.